Platt, platt, papperlapapp. Jo, hüüt bün ik mal wedder ünnerwegens an'n 1. Mai. Dat is de 1. Mai 2020. Jo, un dor bün ik hier in't Güllbachtal ünnerwegens in unsern schönen Park. Un ji köönt dat sehn, wat dat hier allens naturbelassen is. Jo, un dat freit mi so. Wat weer de Week över? Jo, ik weer in de Stadt bi'n Dokter un ik weer platt, papperlapapp. De Stadt weer leer. Kene Minschen ünnerwegens, de Ladens allens leer. Ik glööv woll, de Lüüd hebbt en beten Bang. Meisttiets denk ik woll, se hebbt keen Geld oder hoolt ehr Geld tosamen, denn man weet ja nich, wat kummt. Un wenn se all keen Arbeit hebbt, dat is jo gor nich slimm. Aver wi hebbt villicht ok lernt, dat wi, ja, dat wi egentlich nix bruukt in 4 Weken oder 5 Weken, ik weet gor nich. Jo, wi hebbt ok nix bruukt. Wat Elektrisches hebbt wi bruukt, aver dat weer nich so wichtig. Ja, un sünst freit wi uns nu. Nu hebbt wi hüüt Bescheed kregen, dat uns Lufthansa-Floog, de kann ok verleggt weern. Wi wullen ja na Italien, nich? Un dat weer ja nu nich so schöön, jetzt na Italien to föhren, nich? Un dor föhrt wi nu villicht en anneres Mal hen. Jedenfalls hett de Lufthansa uns schreven, dat wi, ja, dat wi den Floog verleggen köönt. Un dor freit wi uns so dröver. Un wi geneet de Tiet hier bi uns. Un jetzt segg ik eenfach mal: Platt, platt, papperlapapp, noch mal. Ik weet, ik heff dat schon mal seggt. Un segg eenfach mal Tschüss un maakt dat goot.